Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou anvoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe donn bonn nouvel a so ummat, pe donn bonn nouvel a bann mizilman. Ninport kot sa nou ete, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, "Bashir hadhihi al-umma bis-sana wat-tamkinu fil bilad wan-nasru war-rif'atu." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou bonn nouvel kat kiksoz. Toudabor, nimero 1, as-sana, vedir ke Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, vedir finn donn nou bonn nouvel pou nou gagn izzat lor later. Izzat lor later, sa se enn bonn nouvel de lapar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa tamkinu fil bilad, pou donn nou lotorite lor later. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anons nou labonn nouvel, lotorite pou dan lame bann ki ena iman, pou dan lame bann ki form parti de so ummat. Wan nasru, e osi donn bonn nouvel laviktwar, ki vedir laviktwar kont bann lennmi, laviktwar kont bann lennmi d'Allah. Sa se bonn nouvel ke Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. E osi finalman, ar-rif'atu, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, e katriem bonn nouvel, pou donn nou, vedir grad siperiorite lor dounia e dan axirat. Kat kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou dan sa hadis otantik. Me dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala definitivman li met bann kondision. Kan ou pou gagn laviktwar, kan ou pou gagn lotorite, kan ou pou gagn siperiorite, izzat, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, parmi ladan, parmi bann kondision, "In tansurullaha yansurkum." Si nou ed Allah, Allah pou ed nou. Ki vedir ed Allah, si nou obeir Allah, Allah pou ed nou. "Wa yuthabbit aqdamakum." E Allah pou donn nou stabilite lor later. Parey koumsa mem Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Man amila minkum wa man amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'minun, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah." Selwi parmi bann mizilman, mizilmann, bann krwayan, krwayant, ki pratik le bonn aksion, li ena iman dan Allah, li pratik bann bon aksion, Allah subhanahu wa ta'ala promet li enn lavi, vedir enn bon lavi lor dounia agreab. Pou li viv lor sa dounia la, li pou gagn zoli lavi. Me le problem, frer e ser an Islam, se ke larealite, li kontrer de seki Allah finn promet nou dan Koran. Li kontrer a bonn nouvel ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou dan so bann lansegnman. Kifer larealite li kontrer a seki Allah finn dir, larealite li kontrer a bonn nouvel ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anons nou, se ke nou pa pe respekte le kondision. Nou pa pe respekte le kondision ki Allah finn etabli dan Koran e ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Boukou bann kondision ki nou deza koze ladan, parmi ladan, frer an Islam, se ke nou bizin obeir Allah. Nou bizin swiv lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me osi enn de bann kondision, se ke nou bizin kone ki dounia, Allah finn kre sa pou bann krwayan. Nou bizin viv lor nou dounia. Servi sa dounia la. Koopere, kouma Allah pe dir dan Koran. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Tini ferm avek lakord Allah e pa fer furqa, pa fer divizion. An pasan, pa nou size sa, boukou dimoun pa pe konpran ant diverzans dopinion e divizion. Nou pa la, pa lemoman pou al fer ledikasion dimoun la. Ena tro boukou kiksoz pou koze. E bon, bann frer ki pe koz linite, linite, al aprann diverzans dopinion avek divizion. Petet li bon ki sa kapav, dan prosennman, kan zot koze, zot kapav mord zot bann lalang bien kan zot koze. Diverzans dopinion, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena diverzans dopinion. Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena diverzans dopinion. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir bann sahaba, pa fer asar sa ler la. Nou al Bani Qurayda. Nou al dan, zordi ena masjid Quba. Ariv laba, zot fer asar. Omilie sime, ler asar pre pou termine, enn group dir, be non, nou bizin obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa fer asar, fode nou ariv laba. Enn group dir non, be ler asar pou termine. Zot finn diverze lor interpretasion. Enn pe dir non, Allah inn dir fer namaz dan so ler. Enn pe dir non, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou fer laba. De group ki finn interpret Allah so lalwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so lalwa, sa enn fer, enn parti inn fer namaz asar, enn parti inn al Quba. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, e, bann fouter dezord, bann fouter divizion. Non, parski ena diverzans, ena diferans ant fer divizion e diverzans dopinion. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, zot fer bien, sa osi inn fer bien. Toulede pena problem. Pa nou size sa. Me, enn de bann kiksoz ki pou fer nou realiz sa ki Allah finn dir dan Koran, pou fer nou realiz sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou kom bonn nouvel, apart ki nou bizin, kouma boukou dimoun pe fer nou konpran, nou bizin pa fer shirk avek Allah, bizin ansegn akida, bizin ansegn Koran, Sunna, bizin res dan lotantisite, bizin sa, lobeisans, halal, sa pena dout, sa se fondamantal. Me, nou ena enn kiksoz ki nou pe bizin konpran ki dan Koran, Allah finn dir, ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Donn nou dan sa dunya la le bonn soz. Alor donk, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Nouh, dan soura Hud, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, dan Koran, vedir, kan Nouh alayhi salam pe fer dawa, kan nou pou obeir Allah subhanahu wa ta'ala, يزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. Napa vinn kafir, me si zot obeir Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, dan enn verse, يمددكم بأموال وبنين. Li pou ogmant zot rises, li pou ogmant zot zanfan. Dan soura Hud, pe dir ki li pou donn zot قوة إلى قوة, donn zot lafors ankor. Zot deza ena lafors, Allah pou ogmant zot lafors. Eski vedir ki mizilman, nou bizin larzan? Nou bizin larises? Eski nou bizin pouvwar? Samem ki profet la inn promet zot. Ki vedir mizilman ena enn kalite rezonnman ki pe devlope, nou pe retourn dan sa rezonnman soufis ki pena nanye a fer avek din, fer to ti namaz, ador Allah, pa fer shirk, aprann akida, gramatin ziska tanto aprann akida, lerla, to gagn ti travay, alhamdulillah, to marse ek to ti madam, to al to leson tanto, gramatin to pran to leson, lazourne to pran to leson, dan lanwit to pran to leson, landime to pran to leson, lapredime to pran to leson, sa se din. Me dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pa pe koz zis sa, wi, inportan, me Allah, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bann profet pe promet lotorite lor later, pe promet larises, ki vedir lobzektif di krwayan, li pa selman viv dan lobeisans Allah. Lobzektif di krwayan, se viv enn lavi, vedir enn bon lavi ki ranpli avek boner, ranpli avek rises, ranpli avek fasilite lor later Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah inn kre sa pou lekrwayan. Napa ignor to dunya. ولا تنس نصيبك من الدنيا. Napa bliye to par dan dunya. Sa se lansegnman Koran, pa bliye to par dan dunya. Travay pou to dunya. Travay pou to dunya. Allah pou promet twa larzan, pou promet twa lafors. Ki vedir parmi nou lobzektif antan ki krwayan, se vinn for lor later. Nou bizin ranforsi nou lor later antan ki krwayan. Dayer, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف." Lekwayan ki for, for isi ki vedir for finansierman, for fizikman, for intelektielman, for spiritielman. Tousala apel for mem sa. Pa finn spesifie zis din. Spiritielman, ou bizin for. Intelektielman, ou bizin for. Ekonomikman, ou bizin for. Militerman, ou bizin for. Fizikman, ou bizin for. Li meyer devan Allah subhanahu wa ta'ala. Me selwi ki zis pran enn laspe ladan, li pran leson Asar, Zohar, Maghrib, Esha, Tahajjud, landime li ale, li fer Lislam vinn zis sa, savedir li pa pe realiz seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, li pa pe pran kont. Allah subhanahu wa ta'ala finn promet, o bann dimoun, obeir Allah, Allah pou donn zot larzan. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء. Si sa pa ti enn kiksoz ki inportan dan lavi enn krwayan, kifer Allah met sa de lavan? Si to amenn iman, to ena taqwa, Allah pou ouver larises lor twa. Me pa'nn dir nou, be non, be mizilman bizin pa atas li ek dounia? Biensir, nou pa atas nou ek dounia, me selman nou bizin larises. Kifer? Kifer enn mizilman bizin rises? Kifer enn mizilman bizin vinn for finansierman? Parski larzan, se enn mwayin fasil pou rant dan paradi. Se enn mwayin, enn shortcut pou nou rant dan paradi. Hadis Bukhari, dan Muslim, Abu Hurairah radiyallahu anhu, li pe raport enn evennman kot bann dimoun pov parmi bann sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn fer enn konplint avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, parski zot ena enn mank a gagne, zot pe santi zot penalize. Ya Rasoulillah, o Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, ذهب أهل الدثور بالأجور. Bann ki ena larzan, zot pe gagn tou rekonpans pou zot. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, وكيف ذاك؟ Kouma sa? Li dir, صلينا, oubien يصلون كما نصلي. Ena plizier riwayat. Zot fer namaz parey kouma nou fer namaz. E osi, nou fer jihad parey kouma zot fer jihad. Me selman, يتصدقون بفضول أموالهم. Me selman nou, nou pa kapav fer sadaqa, nou pa kapav depans nou larzan dan semin d'Allah. Alor le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, eski mo ansegn zot kelke soz, o bann dimoun pov, ki personn pa pou kapav sirpas zot, zot pou vinn avek pli boukou de rekonpans ki ninport kisannla avan e apre, sof selwi ki fer plis ki zot. Apre sak salat, dir 10 fwa Subhanallah, 10 fwa Alhamdulillah, 10 fwa Allahu Akbar. Bann dimoun ki pena larzan. Parski larzan, se enn mwayin pou gagn paradi, pou gagn siperiorite kot Allah. Me si ou pena larzan, eski Allah subhanahu wa ta'ala inn les ou koumsa mem? Non, Allah Karim, Akramul Akramin, le plus généreux de tous. To pena larzan, to'nn fer zefor, lir apre sak salat. Pa leve galoupe, sof si to ena enn rezon valab. Asize, lir 10 fwa Subhanallah, dir Alhamdulillah 10 fwa, dir Allahu Akbar 10 fwa, to pou gagn le zour di Qiyama rekonpans ki to pa pou atann, ki petet dimoun pou vini, zot pa pou atann, me to pa ti ena nanye. Me seki inportan dan sa hadis, ki larzan, li enn boner, li enn faver dan lame enn krwayan. Parski larzan, li ed nou pou fer sadaqa, li ed nou pou donn zakat, li ed nou pou al fer hajj. Larzan, se enn mwayin pou al fer oumra. Larzan, se enn mwayin pou ed to frer. Larzan, se enn mwayin pou donn lebien, pou anpes lemal. Larzan, se enn mwayin pou defann bann inosan. Larzan, enn mwayin pou defann oummat. Larzan, enn mwayin pou finans jihad. Larzan, se enn kado d'Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ena larzan. Kontrerman a kiksoz ki pe met dan nou lespri, sahaba, koumsi zot ti ena zis bout-bout linz, vedir rakomode lor zot. Sa osi enn stratezi sa pou gard ou anba. Stratezi bann, vedir, bann ki explwat dimoun. Pa selman bann Eropeen ki'nn fer sa. Dan lakominote osi, ena bann stratezi parey. Explwatasion bann ti dimoun. Twa, kontign, san ki nou pe fer nafrat ek biznes, nou pe fer enn konparezon. Kontign vann pistas, twa. Allah pou donn twa jannat. Kontign vann badia. Li, li pou inporte li. Li pou inport bato, pou inport loto, li pou roul lor miliar. Twa, dir shukar Allah, to'nn gagn 50 roupi, to pe donn enn bouse manze to madam, met enn ti bout diri sek dan labous to madam, to gagn sawab. Sa explwatasion ki zame ti exis dan lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot ti ena larzan. Dimoun pov toultan ti ena. Me selman, an zeneral, bann sahaba, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti posede, me diferans ant Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, diferans ant sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e sa ummat la, zot larzan ti dan zot lame, pa ti dan zot leker. Diferans ant rises ki ti ena dan lepok, dan lame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan lame bann sahaba, pa selman ti dan zot lame, ti pe servi pou aste zot axirat. Me isi, ki nou pe fer? Nou pe servi nou larzan pou zis dounia. ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Ena dimoun, li pe viv zis pou sa dounia. Laplipar dimoun ki ena larzan, li pe satisfe avek so larzan pou so dounia. Tou so proze, li selman kadre avek sa dounia. Pena axirat dan so larzan. Pena lobeisans Allah dan so larzan, pena rekonpans pou atire atraver sa larzan la, li pe lager zis pou dounia. Li pe touye zis pou dounia. Li pe ramase zis pou dounia. Me ena enn pli pir ki sa osi. من عمل، رسول الله صلى الله عليه وسلم dir, ومن يعمل عمل الآخرة للدنيا ليس له في الآخرة نصيب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Deziem parti de sa hadis, kot Allah, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou kat bonn nouvel. Li dir, selwi ki travay, ki servi din, ki servi din pou selman li gagn dounia, li servi kiksoz ki li sipoze servi pou axirat. Li fer bann kiksoz ki li sipoze atann rekonpans dan axirat, me li rod li avek dounia, dan axirat li pena okenn par pou sa dimoun. Me seki inportan ladan, dan sa bann hadis, dan sa bann referans, se ki enn dimoun, li bizin fer zefor pou gagn larzan. Fer zefor pou gagn larzan. Fer zefor pou vinn ris. Fer zefor pou vinn for. Fer zefor pou gagn pouvwar. Me selman, kadre li avek lobeisans Allah. Servi larzan la dan lobeisans Allah. Servi lafors la dan lobeisans Allah. Servi pouvwar la dan lobeisans Allah. Sa wi. Alor donk, nou bizin, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ena larzan, me selman li depans li fi sabilillah. Bann sahaba ti ena larzan, zot depans li lor zot, lor zot fami, e osi fi sabilillah. Zot mahar ti par santenn de milie roupi. Zordi nou ankor, nou ariv 2024. Ou trouv enn dimoun so mahar, 500 roupi, 27,50. Enn vwayou. Le vwayou so mahar, 500 roupi, 27,50. 2024. 1500 bann ane de sela, bann sahaba zot mahar ti 70 000 roupi. 150 000, 200 000 roupi. Alor donk, konpran, sa vedir, sa fos persepsion ki met dan ou latet, dounia napa koz larzan. Napa koz larzan, non, nou mizilman bizin koz larzan. Larzan se pouvwar. Larzan se pouvwar. Si Allah met sa dan ou lame, ou ena iman. Bizin gagn larzan, bizin kapav servi larzan dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann kiksoz ki montre nou nesesite pou gagn larzan, la, selwi ki ena larzan, so tawakkul lor Allah li pli pir. Kifer? Parski li pa tal lame ar dimoun. Lame pa pou dir, "Bay, pret mwa larzan." Parski li pena sa leta la pou al, Allah inn donn li, li kominik direk avek Allah. Li demann direk avek Allah. Parski lame pli ot, hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, meyer se lame pli o, lame lao, lame anba li inferyer. Alor donk, selwi ki ena larzan, zame li pou tal lame ar dimoun. Zame li pou al mandie, malgre ki sa osi form parti dan Lislam, kan ou pena, ou bizin demande. Me eski ou pe fer zefor pou aret demande? Eski ou pe fer zefor pou aret demande? Bann sahaba ti fer zefor pou aret demande. Zot pa ti satisfer zot avek selman enn sitiasion. Azordi, a Lil Moris, dan lemond an antie, bann mizilman, ena de kalite. Ena enn, li satisfe ki dan sa sitiasion la, parski kifer? Dimoun pou vinn donn li manze, dimoun pou vinn donn li bwar, dimoun pou pey so lakaz, dimoun pou pey sa pou li. Li asize li, li dan so comfort zone, li pa gagn traka li. Ou trouv boukou bann dimoun koumsa. Pou li, si li pou al travay, li pou gagn mwins. Li pa pou travay li. Parski tou sosiete, kouma li kriye ayo, tou dimoun donn li. Donn li plis ki bizin tou. Parfwa ou trouv bann papie ki pe sirkile. Intel pou al fer loperasion, intel dan problem. So loperasion kout 500 000, li ramas 2 milion. Li ramas 2 milion. E dimoun reazir dan enn fason, parski zot pa pe konpran realite. Ena bann dimoun ki li, li kontan res koumsa. Me enn dimoun, enn krwayan, kan li dan enn sitiasion parey, li bizin pa kontan res koumsa. Enn dimoun ki pov, li bizin lite pou vinn ris. Li bizin sorti dan lamizer. Li bizin sorti dan sa leta la. Parski kan bann Muhajirin, bann ki'nn kit Makka, inn sove, inn vinn Madina, ki zot ti ena kom rises? Enn bout linz ki desire lor zot. Zot inn sorti pandan 2 semenn, 3 semenn, zot inn marse, pena manze, bwar, lipie inn klose. Linz inn desire, samem so rises. Kan li vinn Madina, enn sahabi de Madina, li dir li, "Mo donn twa lamwatie mo rises." Nou pe koz par milion la. Enn de bann pli ris ki ti ena dan Madina. "Mo donn twa lamwatie mo rises. Mo donn twa, mo ena de madam, mo donn enn talak, marye ek enn. Parski twa avek mwa nou frer." Me selman li, li pa'nn rod abiz lor bonte sosiete, lor bonte bay intel. Wi, kan li'nn dan lapenn, li'nn bizin servis, li'nn bizin koudpous, wi. Me selman li pa'nn dir, "Oke, bay intel tir zakat 50 000 roupi, 200 000 par lane, be korek, enn mwa avan Ramadan, mo koumans riye tir mo 42 ledan ar li pou li pa bliye mwa. Parski mo kone la, mo bidze la la. Ek bay intel, mo resi pik li 20 000, lot la mo pik 30 000, 40 000, mo fini amenn enn zoli, vedir, enn bidze enn an, mo'nn roul koumsa." Non. Sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pa ti profit lor bonte lezot. Me sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zot ti kontan travay, zot ti ena izzat. Zot ti ena izzat. Alor li dir avek sa dimoun, "Barakallahu fi malika wa ahlik." Ki Allah met benediksion dan to larzan e dan to fami. "Dullani ala souq." Montre mwa bazar. Pou al fer? Pou al dir, "Bay, salam alekoum"? Non. Pou al travay. Montre mwa bazar pou mo al travay. Mo servi, mo transpire pou mo kapav gagn mo bouse manze. Mo fatig mo lekor pou mo gagn mo bouse manze. Li'nn al travay. Allah subhanahu wa ta'ala inn promet li. Allah subhanahu wa ta'ala, rizq, Ar-Razzaq, sa se Allah. Selwi ki ris, se Allah. Selwi ki done, Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, li done kan ou rode, kan ou anvi, Allah donn ou. Kan ou fer zefor, Allah donn ou. Si ena dibien pou ou ladan. Alor, enn zour, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn trouv li. Me selman pa sa dimoun ki li ti trouve oparavan la, pa sa dimoun ki ti ena de bout linz desire lor li. So linz, kouma dir, enn prins. Sa dimoun, klosar, li vini avek enn linz enn prins, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam riye. Li dir li, "Ki to pozision?" Li dir, "Mo'nn marye tou." Li'nn vinn ris, li'nn marye. Parski Allah, se li ki done. Alor donk, mizilman, pa kontant ou de ou sitiasion. Fer zefor pou travay, fer zefor pou vinn ris. Me kouma nou fer sa, frer an Islam? Kouma nou fer sa? Kouma, definitivman, Allah li swazir. Pa tou dimoun ki pou pov, e pa tou dimoun ki pou ris. Parski Allah so konesans, li depas nou rezonnman. Ena dimoun, lamizer pa bon pou li. Allah pa les li vinn mizer. Ena dimoun, ena krwayan, rises pa bon pou li. Allah pa les li vinn sa kalite ris la. Allah li pozisionn sak dimoun dan so nivo. Me selman nou, nou pa konn konesans Allah, nou, nou travay, nou fer zefor. Si Allah inn trouv dibien pou nou, pou nou vinn ris, konbien marsan pistas inn vinn miltimilioner? Marsan pistas inn vinn miltimilioner. Konbien marsan pistas inn vinn miltimilioner? Konbien dimoun pa ti ena nanye, finn ena milion? Parski Allah li done, li'nn trouv, non, be twa, mo kapav donn twa. Larzan pa pou tir twa dan din. Larzan pa pou fer twa vinn enn harami. Larzan pa pou fer twa kit lobeisans Allah. Mo donn twa. Me ena non, li pe fer zefor, me li dan din pou gagn enn tigit larzan plis, me selman pou li non, Allah inn trouve non twa. Si mo donn twa larzan, to pou aret fer namaz. Si mo donn twa larzan, to pou kit to din. To pou al dan lanfer. Allah li kone. Me nou, nou bizin travay pou avanse dan nou dounia e dan nou axirat. Nou aprann nou din, nou aprann nou akida pou nou avanse dan nou din spiritielman. Nou aprann halal, haram, me anmemtan, nou aprann pou nou dounia. Nou travay pou nou dounia, pou nou reisi fer sikse dan nou dounia, pou nou fer sikse pou nou, pou nou madam, pou nou zanfan, pou nou fami, pou lakominote. Parski sakenn bizin kontribie pou lakominote. Yahoud inn pran sa filozofi la avek nou. Yahoud. Kan ou trouv azordi ou pe boykot, ou pe boykot tou sa bann franchise ki ena la, tou sa bann gran, gran mark, ki malgre ki ena mousalman pe met bar dan ou larou, non, Leprofet zame inn boykote. Ta inbesil, pa koze. Pa koze twa. Boykot zordi pe met lekonomi Izrael azenou. Parski lager, se pa selman kout bal sa. Tou kiksoz inn sanze azordi. Tou kiksoz inn evolie. Larealite inn sanze. Lager ena, lager ekonomik, lager militer, lager kote mem medikal, fons maladi ar ou, tou sort kalite lager dan, politik, zeopolitik, tou sort kalite lager dan. Boykot, me kifer boykot? Kifer boykot sa bann gran, gran non la? Parski sa bann la, zot inn konpran kiksoz ki ziska zordi nou pa le konpran. Enn sel ummat. One umma. Se nou sa. Parski Allah ki inn apel nou sa. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Sa ummat la, enn sel ummat sa, zot tou enn sel. Al-mu'min lil-mu'min kal-bunyan. Krwayan e krwayan, li parey kouma enn batiman, yashuddu ba'duhum ba'da. Sakenn siport zot frer. Zwif inn met sa an pratik, zordi zot kontrol lemond. Zwif ki reprezant 20 milion atraver lemond. Zot okouran, Zwif ena 20 milion? 5 milion adisionel parski le rabin ki pe explik sa, zot ena 15 milion ofisielman. Me nou dir 20 milion atraver lemond. Zot kontrol 8 miliar dimoun lor later. Zot kontrol 8 miliar dimoun lor later, 20 milion. Kifer? Zot inn aplik sa ki Allah inn dir nou aplike, ki nou, nou tro kone. Ki nou, nou tro kone, nou pa'nn aplik Allah so solision, so ingredian di sikse ki inn donn nou, nou pa'nn met an pratik. Zwif inn met an pratik. Inn ariv ler, frer an Islam, pou ki nou koumans pans dan sa kote, travay pou nou dounia. Bann dimoun ki for, kontign konsolid zot, bann dimoun ki anba, grinpe, pa aksepte res anba. Pa aksepte zame Allah inn dir, non, me twa, mwa, mo pou res klosar, mwa. Non. Mwa, mo pou res touzour vann, vedir gagn 10 roupi par zour, mo pou vann ver delo avek enn bout diri, enn bout dipin sek. Non. Grandi, demann Allah, le Kreater ki zis, to Kreater ki nouri twa, ki donn twa manze, bwar, ki ena larises, demann li, me pa res koumsa mem. Kouma nou fer sa, frer an Islam? Ena boukou bann kiksoz ki nou bizin revwar noumem. Premie, frer an Islam, si vreman nou pe dir ukhuwat, si nou pe koz lafraternite, me selman li vinn resiprok sa, de de kote. Ni abi, ni explwatasion. Ni abiz lor selwi ki pe fer bien anver twa e selwi ki pe fer, ki ena lemwayin, fodre pa lexplwatasion. Le de bizin mars ansam. Selwi ki ena, li pa explwat selwi ki pena. Selwi ki pena, kan li gagne, li pa abiz lor selwi ki ena. Li bizin mars parey koumsa. Lerla ki ou pou fer progre. Bann madam bizin koumans fer biznes dan lakaz. Bann madam bizin pa fer kouma sa bann frer ki pe fer zordi, ena bann tandans. Bann tandans malin, malin edmi dan lasosiete. Li detrir limem, mousalman, dan din. Kouyonn madam. Madam travay, gagn 45 000 roupi. Misie gagn 45 000. Madam, to kone, to okip lakaz. To okip lakaz, mwa mo okip batiman. Fini to larzan ek manze bwar. Nouri zanfan, nouri mari la. Depans dan leson, depans dan tou kiksoz ki finalman larzan inn volatize. Apre 2 an, 3 an, talak, ale aster enn lot madam pou rantre aster. Pa fer sa bann madam. Ranforsi zot finansierman. Investi zot larzan. Fer bann ti travay dan lakaz. Allah ki met barakat dan travay. Dimoun inn vann delo, zordi ena lakaz trwa letaz. Dimoun inn vann delo. Ekoute bien. Bann dimoun ki pe souzestim koudrat Allah. Dimoun inn vann delo, zordi ena lakaz, ena later san twaz, trwa letaz. Vann delo. Enn bout bisiklet. Li pran delo, li met lesans mang, lesans zanana, lesans roz, avek enn investisman 1500 roupi. Enn vie bisiklet, avek enn masinn soud plastik, avek enn bag ki gard fre. Li desann, bismillah, zordi, li ena enn lakaz trwa letaz. Ena dimoun inn sort deor, ki'nn vini pe rode kouma pou fer. Imam, ki bizin fer? Dimoun pe boykot li. Inn ouver enn gro marse, enn gro laboutik pou vann bann manze. Dimoun pa aste enn ar li. Enn pa aste ar li. Tou so investisman inn al dan delo. Me selman, li'nn debout. Parski Allah ki donn larises. Li'nn fer bismillah. Li'nn travay. Zordi, li pe donn zakat par dizenn de milie, sinon 100 000, plis ki 100 000. Kouma sa? Allah done. Alor donk, nou bizin pa souzestim Allah, travay, fer zefor, investi. Bann frer ki ena larzan, ouver laport investisman pou zot bann lezot frer. Se samem ki apel wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Samem ki Allah pe dir, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Koper dan lebien e dan lapiete. To ena biznes, kifer to pa ouver li enn tigit, les bann frer investi dan to biznes? Biensir, noir sur blanc, dapre lalwa, dapre tou bann kondision ki demin li pa abiz lor twa e to pa explwat li. Les zot investi, zot gagn ti bout manze anplis, enn ti bout larzan anplis. Si nou ti fer kouma Yahoud, zordi nou ti pou kontrol lemond, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so wa'da sa. Allah so wa'da sa. Alor, ouver laport ou biznes. Ou ena enn, de, trwa biznes. Ouver li, ena bann lalwa islamik ki kapav met an aplikasion, ki sa bann ti frer la, bann ti ser, bann ser dan lakaz, zot kapav investi 100 roupi, 1000 roupi. So 100 roupi, dan enn mwa pou vinn 150 roupi, dan enn an pou vinn 1000 roupi. Dousman, dousman, Allah met barakat. Marsan pistas inn vinn, inn propriyeter trwa, kat lizinn. Hein, vander delo, inn gagn propriyeter trwa lakaz, me sa 100 roupi la pou met barakat. Ouver laport investisman. Alor nou bizin, vedir, fer zefor, frer an Islam, ki nou ouver laport investisman, soutenir nou frer. Donn bann loan san lintere. Avek bann sekirite ki bann exper kone. Akord bann loan, me selman met enn sekirite ki demin li pa abiz lor ou. Parski problem la, li de de kote. Problem la, li de kote. Swa ki selwi ki ena, li explwat selwi ki pena, swa selwi ki pena, li abiz lor selwi ki ena. Alor donk, investi, me osi, frer an Islam, donn bann loan san lintere, avek bann kondision, selwi ki ena kapasite, konn so proze, get so proze, ed li pou li kapav debout lor so prop lipie. Komie zordi pe donn zakat, alor ki zot ti pe pran zakat? Parski dimoun inn konpran. Ena bann frer inn konpran ki bizin ede. Zordi sa bann la donn zakat. Alor donk, tousala, li inportan, frer an Islam, pou nou sorti dan sa langrenaz ki nou pe trouv nou dan Lil Moris, pou nou kapav debout lor nou prop lipie, pou nou pa les dimoun abiz lor nou, lezot kominote, gouvernman, pou nou kapav pa les nou vinn, kouma dir, enn pantin dan lame dimoun. Nou bizin kapav ede, antrede, kouma Allah finn dir, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Enn de bann proze ki ti ena pou amenn sa proze la, enn de bann travay ki ti pe fer pou kapav ranforsi lakominote finansierman. Me selman, finn ena sabotaz par zalouzi, fristrasion, mesanste, vanzans. Allah, le zour di Qiyama, yawma tubla sarair, le zour kot bann Sekre pou vinn piblik. Lerla nou pou al konn realite kifer inn sabot sa bann proze. Finn ena enn de bann travay ki inportan, ki bizin relanse. Parey kouma lalinn internasional, inshallah, frer, enn frer de Pamplemousses, li pe met, vedir, li pe sey travay lor la pou kapav organiz dan enn fason profesionel e dan enn fason transparan konsernan lalinn internasional. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, nou fer dwa ki Allah ed li, li kapav pran sa responsabilite la, me par rapor a, vedir, lekonomi islamik, lekonomi mousalman, enn de bann kiksoz ki tre inportan, nou bizin ed noumem avan. San ki nou boykot lezot, ed noumem, ed to frer, ed to ser. Alor, ti ena enn, kouma parey kouma ou gagn lanier Telekom. Lanier Telekom, ou gagn tou dimoun so nom, kot li travay, ki so ladres. Ti ena enn yellow page Islam, Muslim yellow page. Alor, tou bann cleaner so nom mousalman, tou bann avoka so nom mousalman, tou bann ki vann briani so nom mousalman, tou bann pint mousalman, tou bann souder mousalman, tou bann plonbie mousalman, tou ti lor sa lalis. Me selman, mousalman pa interese. Mousalman, li pa get sa travay la pou ed oumat li. Li get deryer la, oh, sannla la pou gagn rol, kraz li. Inn sabot sa proze. Proze la inn tonbe. Inn fini. Inn kraz proze la. Alor, bizin relev sa proze la. Pou konn nou bann frer ki pe travay pou kapav soutenir li, san ki nou dir ki nou bizin boykot lezot, nou pa pe koz boykot. Demin, mo bizin ranz mo lakaz. Demin, mo bizin enn pint. Me enn pint ki fer sink fwa namaz, enn kalima la ilaha illallah dan so leker, enn profesionel, kifer mo kit li, mo al ver enn lot? Soutenir li. Lot la, li fer tel travay. Kouma ou pou konn sa? Ou res dan sa landrwa la. Komie dimoun ou kone dan sa landrwa la? Komie pint ou kone dan sa landrwa la? Komie souder ou kone dan sa landrwa la? Komie dimoun, nanye ou napa kone. Parski nou enn oumat ki'nn kas an mil e enn morso. Me kan nou pou realiz sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, nou enn sel oumat. Enn de bann mwayin pou to konn to frer, sete sa platform ki to kone dan to landrwa, komie dimoun travay, kisannla zot, ki zot travay, ki zot kapav ed twa, dan ki fason zot kapav, vedir, rann twa itil. Alor donk, bizin met sir pie bann sistem parey, e atraver sa, lerla to soutenir to frer, to donn li travay, to ed li atraver donn li travay, fasilit li pou li gagn so rizk halal. Li pa bizin al dan loan, li pa bizin al kokin, li pa bizin al vann ladrog. Kan li kone ki zordi pou ena enn, li pou gagn enn dimoun ki pou kontakte li pou fer enn travay, parski ena boukou travay dan sa oumat. Alor donk, sa se enn de bann kiksoz ki ti pe fer, inn et sabote par bann dimoun ki zalou, bann dimoun ki danzere, ki zot napa le ki oumat, vedir, vinn for, parski zot ena a perd ladan, me selman laverite li bizin kontign, vedir, prevalwar. Alor, selwi ki ena sa lenerzi, sa kouraz, sa konpetans, bismillah. Alor, dinn la pa pou propriete enn dimoun sa. Ou anvi fer li, fer enn Muslim Yellow Page, al fer, vedir, anrezistre tou bann frer avek zot travay, avek zot nimero telefonn, ed zot fer sa bann, kre sa bann kontak. Dimoun intel pe bizin kontrakter, dimoun intel bizin pozer marb, dimoun intel bizin elektrisien, souder, plonbie. Alor donk, fer travay la marse ant nou pou nou kapav vinn sa oumat ki for, ki demin Allah finn pou kit dan nou lame sa dounia. Allah pou kit sa dounia dan nou lame, si vreman nou ena iman. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.